الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cher frer, ser, mo prezans azordi aster la, se mo esey fer enn ti zefor, mo bliye mo lazourne kouma mo'nn pase, mo bliye saki mo pe proze pou mo al fer demin, kifer? Parski dan sa kelke minit la, mo finn fer zefor pou mo konn enn bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, ki ofe mo pou al konpran, mo pou trouve ki saki mo pe pans pou mo fer demin, be se li ki desid sa. Saki mo pe pans pou mo fer pli devan, se li Allah subhanahu wa ta'ala ki desid li. Donk, letan mo gete, be kisannla pli merit pou mo pans li? Saki mo pou al fer, oubien selwi ki kontrol ki mo pou al fer? Saki mo pe proze pou al fer, ou selwi ki kontrol, ki li swa mwa, ki li swa aksion ki pou pran plas? Cher frer, ser, san pli tarde, nou amenn li, kom dabitid, enn ti rapel lor saki nou finn pran ladernie fwa. De nom ki nou finn pran ladernie fwa, se Al-Mu'min, Al-Muhaymin. De nom Allah subhanahu wa ta'ala ki nou finn pran ladernie fwa, Al-Mu'min, Al-Muhaymin. Kan nou get enn lor zot signifikasion, Al-Mu'min, wi, so signifikasion, enn krwayan, sa lor nou insan. Me kan nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Mu'min, li vedir enn selwi ki protez kont lafreyer. Kouma limem li dir nou, "Wa amanahum min khawf", li protez zot kont lafreyer. Al-Muhaymin, so signifikasion se sirveyan. Pa li pe veye, non, li pe sirveye. Nou ti get ansam zot mansion dan Koran, nou finn trouve ki zot mansionn enn sel fwa dan Koran, se dan Soura Al-Hashr, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Huwa Allahu allazi la ilaha illa hu, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'minu, Al-Muhaymin." Se sel plas ki sa bann nom la site. Cher frer, ser, nou finn get ansam, kan nou pe dir sa de nom la, kan nou pe dir se bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, kouma mwa, enn selwi ki ena iman, mo konpran sa nom la, mo konpran li kom swit, ki mo Rab, li enn protekter, li protez mwa, li protez mwa ki li swa dan dounia, dan axirat. Mo Rab, li protez mwa, ki proteksion li amene, li protez mwa kont tou bann ditor. An dot mo, pena okenn bonn aksion ki mo fer, mo pou trouv so rezilta zour Qiyama. Parski sa Rab la, li finn protez mwa, li pa pou fer mwa okenn ditor. Parey koumsa mem, pena okenn pese ki mo finn fer, mo panse ki mo pa pou trouv li zour Qiyama. Mo pou trouv li. Parski sa protekter la, li pou fer enn inzistis si li pa prezant mwa sa bann pese la. Al-Muhaymin, taler kan mo pe dormi, taler kan mo pe dormi, lor lefe ki sa pou fer lor mo iman, kan mo somey inn kase, avan mo rod porte pou mo redormi, mo dir momem, ena enn kikenn pa pe dormi la. Ena enn kikenn pa pe dormi. Li pa pe vey mwa li, me li pe sirvey mwa. Se kisannla? Se twa, o Allah. An dot mo, cher frer, ser, mo fer momem konpran ki si mo pe dormi, mo pa pe fer nanye, mo pe dormi. Dan mo pe dormi, Allah subhanahu wa ta'ala pe sirvey mwa. Dan mo pe dormi sa. Mo pa pe fer nanye la. 8 er tan, 7 er tan mo dormi, sa Rab la pe sirvey mwa. Cher frer, ser, be kan mo pe fer aksion, kan mo pe koze, Li dan natir insan ki, ofet, kouma nou dir, kan ariv enn ler mor, mo res lor enn gardien. Kouma ti li pou kapav tini sa lanwit la? Kouma ariv 1 er, 2 er, li trouv partou trankil, li pas enn dernie round, li tcheke, tou, ou trouv li net res ti plas kouma. Pourtan travay gardien la li. Me selman li kone kan ariv sa ler la, e li dir, "Oh non, mo mem ki servi sa batiman la." Wi, to enn insan, dapre to kapasite. Ariv enn ler, to pa pe kapav. Me sa Rab la, ser frer, ser, depi kan li koumsa? Depi sa Rab la la. Li sirvey nou, insan. Li sirvey mwa, pran li individielman. Sa Rab la pe sirvey mwa dan mo somey, be kan mo pe fer aksion. Ou dan lot fason nou dir li, demin kan sa pese la inn prezant devan mwa, avan ki mo fer sa pa pou mo al ver sa pese la, mo dir momem, personn pa pe trouv mwa, personn pa pe get mwa, me Allah subhanahu wa ta'ala pe sirvey mwa. Mo koz avek momem. Koz avek momem, kan finn ariv sa moman ki mo finn trouv sa pese la prezant devan mwa. Se a se moman la ki mo vinn enn personn ki pe profite ar sa bann non la. Ser frer, ser, le non ki avek nou azordi, se Al-Aziz. Se Al-Aziz. Wi, kan nou pran ayat la, ayat 23 dan Soura Al-Hashr, Al-Muhayminu, Al-Mu'minu, Al-Muhayminu, Al-Aziz. Si nou gete, alhamdulillah, se enn de bann non ki nou tande. Me nou pou trouve alalong ki, ofet, kan enn dimoun li finn et apele par sa non la, oblize ena abd, serviter avan. Abdul Aziz, li pa gagn drwa apel Al-Aziz direkteman. Lapersonn pa gagn drwa apel Al-Aziz direkteman. Non. Al-Aziz, ser frer, ser, kouma nou finn dir, se enn parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala. Premie pwin ki vinn avek nou, ki vedir Al-Aziz? Parski mo zis pran non la, li bon, alhamdulillah, mo koumans memoriz li. Me selman, konn so signifikasion. An arab, le mo izz, al-izz, alif lam ghin za, vedir lafors. Vedir lafors. An arab, le mo al-izz vedir lafors. Me la, atansion. Nou dir bien, fer bien atansion. Kifer? Parski, wi, alhamdulillah, mo kone Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann non, ena le non Al-Aziz, derive di mo izza, ki vedir lafors. Me la, nou pa pe koz lor li, Allah subhanahu wa ta'ala, so kapasite. Non. Nou pe koz lor lafors, an dot mo, sa ki li kapav fer. Pou nou pli konpran li, nou pran lexanp. Enn personn rantre bien kale, bel ot. E vreman, get lebra koumsa, nou dir sa li for, li ena lafors. Ok. Deryer li, enn deziem dimoun rantre, deryer li, enn deziem dimoun rantre, li enn tipe kourt. Personn pa pou dir ki ena lafors. Me selman sa deziem dimoun ki'nn rantre la, li bon ou kone ki, ofet, limem ki parmi bann ki konn konsernan bann bonm nikleer. Wi. Nou pran lexanp, dayer dan nou pei mem, nou trouv li. Enn invite vini, letan ou vini, ou trouv seve partaz, kouma nou dir, seve delwil, bien lwile. Ou get, ou dir sa ki li? Be limem ki finn invant bonm nikleer dan Lenn. Ou pe trouv li kouma ou? Pe trouv li sinp, li kouma dir, te get sa, sorti Lenn, wi, me limem ki invant bonm nikleer. An dot mo, so lafors kote? So latet, so konesans ki ena. Parey koumsa mem, ou kapav trouv enn dimoun vini, ou trouv li feb, tipti, ti kalite, meg. Me selman sa dimoun la, so lafors dan bann lespri ki li done, lintelizans, bann plan ki li fer. So lafors trouv ladan. Be letan nou gete, ofet, lafors se pa zis kan mo lebra gro. Me lafors li anglob boukou kiksoz. Li anglob boukou kiksoz. Se bazan lor sa bann aksion la ki nou amene kom lexanp, se sa lafors la ki nou pe koze la. Pa lafors zis mo tap enn kout pwin, li gagn dimal, mo pli for ki twa. Pa sa lafors la nou pe koze la. Nou pe koz lor tou bann kapasite ki enn dimoun, antan ki enn kreatir, li kapav devlope afin ki li atenn enn kiksoz a laperfeksion. Le mo al-izz, li ve dir osi ranversman, anpese. Ve dir mo anpes enn kiksoz, oubien kan li vinn ar mwa, mo ranvers li. Vedir li pa kapav ranvers mwa li. Lemo Al-Izz, an arab, ser frer, ser, li ena de signifikasion. Enn, lafors. Deziem, seki li anpese, li ranverse. Kan nou pran le de, nou met ansam, nou pou trouv ki relasion zot ena, lefe ki li for, me kisannla ki pou kapav ranvers li? Personn pa pou kapav ranvers li. A ki pwin nou get Allah subhanahu wa ta'ala dan soura As-Sad, li amenn sa lexanp la, kan bann la ti vinn ver Suleyman alayhis salam. Enn personn dir, "Inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una na'ja, wa liya na'jatun wahida." Li dir avek Suleyman, "Mo frer ena 90 li, mwa mo ena enn sel. Mo frer ena 99, mwa mo ena enn sel." E ki li dir avek sa profet la? "Faqala akfilniha." Fer mwa gagn sa ki mo ena avek li. Li pe rod so drwa la. Me le pwin ki avek nou, li dir, "Wa azzani fil khitab." Get lafin ayat la. Izza, aziz. Get lemo izz. "Wa azzani fil khitab." Kan nou get so tradiksion, li dir, "He overpowered me in speech." Li'nn ranvers mwa dan koze. Se sa al-izz. So frer ki'nn arive, so frer enn dimoun ki koz bien. Li ena lelokans dan koze. Sannla la pa konn koze li. Donk, kouma li'nn rantre, li koumans explike, non, be sa, sa, sa. Lot la, li'nn panike, li'nn dir wi, trankil, pou li evit problem. Dan ki li'nn ranvers li? Dan so hak? Pa so hak sa. Me selman li'nn ranvers li dan koze. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn lemo ki sa personn la finn servi dan sa lepok la, pou mwa al konpran azordi ki, ofet, lemo izza, dan so signifikasion, ena ranverse. Li kapav par parol, li kapav par aksion. Ser frer, ser, kan nou get dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn sa nom la 92 fwa. Le nom Al-Aziz, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li 92 fwa. De la, mo fini koumans prepar mwa. Antan enn selwi ki ena iman, mo'nn kone ki mo Rab parmi so bann nom se Al-Aziz, li atas avek lafors, li atas avek ranversman. Nou esey aplik li dan bann ayat ki nou'nn amene kom lexanp. Sa ki nou'nn amene kom lexanp, nou pa kapav amenn tou le 92. Sa nou kit lor noumem sa. A sak fwa ki mo pe lir Koran, kouma mo trouv Al-Aziz, mo arete, mo reflesi, mo get sa ki vinn avan. Premie plas ki mansionn li dan Koran, dan Sourat Al-Baqara, ayat nimero 209, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat." E mem si arive zot devie apre avwar ki tou bann prev finn vinn devan zot, "fa'lamu anna Allaha azizun hakim." Kone, kone ki Allah, li Aziz. Li for. Li for. Fer bien atansion. Pandan to pe krwar kan bann sign inn vinn devan twa, to'nn rezet li, to mem pli for ki ena. Non, to pa'nn resi konvink mwa. Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou kone, e kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li Aziz. E parey koumsa mem, dan Soura Ash-Shu'ara, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn li, Soura 26, ayat nimero 9, li dir, "Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim." E sa ayat la, pli presizeman, inshallah, alafin nou pou revinn avek li. Sa ayat la, dan sa soura la, inshallah, alafin nou pou revinn avek li. Nou kontigne, ser frer, ser, nou get dan Soura Fatir, ayat nimero 28, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa minan nasi wad dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik, innama yakhsha Allaha min ibadihil ulama." Depi bann dimoun, mem bann lezot kreatir ki bouze, oubien bann zanimo lor diferan kouler, e koumsa mem, sert, bann ki pli per Allah, se bann ki ena plis konesans. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha azizun ghafour." Get sa de nom la kot vini la. Kouma nou ti dir bien, kan nou ti fer introdiksion, ki de nom Allah subhanahu wa ta'ala, kan zot vinn ansam, zot amenn enn trwaziem signifikasion. Zot amenn enn trwaziem signifikasion. Donk, etan done isi, nou avek le nom Al-Aziz, nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konn so lafors ki fer, afin ki twa, selwi ki ena iman, kan to pe lir sa ayat la, to rapel tomem ki to finn et kondane pou ena lafreyer pou Allah, parski li Aziz. Parski li Aziz, li ena lafors. E koumsa mem, si nou get dan Soura Yasin, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha." Sa soley la, li al dan so lorbit. Mustaqarrin laha. Kisa ki finn dekrir sa? Dhalika taqdirul azizil alim. Sa selwi ki ena lafors la. Al-Alim, selwi ki ena konesans, se li ki'nn fer al dan sa lorbit la. Sa soley ki to pe trouv toulezour pe leve, pe ale la, kisannla ki finn met li dan sa plas la? Allah subhanahu wa ta'ala met li kler, "Dhalika taqdirul azizil alim." Sa se selwi ki finn ena Aziz, lafors, se li ki finn dekret sa dan sa fason la. Pou enn selwi ki ena iman, ser frer, ser, kan nou finn pran le nom, so signifikasion, nou finn get Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn li dan Koran, anmemtan nou finn trouv ki, ofet, a sak fwa ki nom la vini, si atase avek enn lot nom, li pou ena bann lezot signifikasion, me la, pou le moman, sa ki plis avek nou, se konsernan lafors. Ki vedir Al-Aziz antan ki enn nom Allah? Imam Ibn Kathir, rahimahullah, li dir, selwi ki ranvers tou kiksoz. Ibn Kathir, selwi ki fer tafsir. Nou abitie tann tafsir Ibn Kathir. Kan li pas le nom Al-Aziz, li amenn sa explikasion la. Li dir, selwi ki ranvers tou kiksoz. Definitivman, si li ranvers tou kiksoz, vedir so lafors kwa? Nou vini konpran. Pena enn kiksoz ki arive exsepte Allah subhanahu wa ta'ala kapav ranverse. Kifer? Parski mo Rab li Al-Aziz. Al-Aziz. Pena personn pou kapav ranvers li. Ibn Jarir, rahimahullah, enn de bann profeser de Ibn Kathir. Ibn Kathir so profeser, li dir, selwi ki for. Kan nou trouve, ofet, bann signifikasion vinn parey la. Nou pou retourn lor lafors, nou pou retourn lor ranversman. Lor signifikasion ki nou pran an arab. Enn selwi ki for. E parey koumsa mem, nou trouv parmi bann tafsir ki nou ena, se As-Sa'di, li dir, Al-Aziz dan so lafors. Vedir kan nou pe dir Al-Aziz, nou pe koz lor lafors Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe koz lor ranversman. Vedir pou ena enn sitiasion, nou pe trouv li koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer? Li ranvers sitiasion la. Tou res gete. Sa Al-Aziz ki'nn fer sa. Oubien par anpesman, nou pe trouv tou pe al dan enn direksion. Ariv enn moman, tou blok an plas. Kifer? Parski sa se Al-Aziz ki'nn fer sa. Sa se Al-Aziz. A sak fwa nou pou res lor sa nom la, nou pou res repet li, ser frer, ser, parski apartir zordi, kan mo pe dir Al-Aziz, fodre mo vinn enn kikenn ki'nn konpran ki, ofet, mo Rab, se enn kikenn ki so lafors, li ranvers tou sitiasion ki kapav ena. Nou rezim li pou nou dir, selwi ki ena enn lafors bien for, sa met li ankre dan nou bien. Pena personn ki kapav ena enn lafors exsepte kouma li, Allah subhanahu wa ta'ala. Pena personn ki kapav ena enn lafors kouma li, Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki ena enn lafors ki merit le respe. Ser frer, ser, kifer bann savan finn amenn sa parol la? Parski boukou dimoun, ofet, kan nou gete, nou amenn izza par loner. Nou dir, sa li pe rod izzat sa. Be izza, ofet, kouma li kapav vinn lor loner? Parski enn dimoun, sitan li for, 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 exsepte ki li devlop enn respe natirel dan mwa. Natirel, kan mo trouv li, mo evit problem ar li. Mo evit problem avek li. Bann savan finn amenn sa signifikasion la, parski kan enn selwi ki ena iman, li reflesi, li resi al konpran ki Al-Aziz, so lafors, pena personn ki kapav konbat avek li. Pa pou ena personn ki pou kapav vinn lor mem nivo, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ranvers li. Donk sa amenn li pou respe li. E trwaziem, selwi ki par so lafors, li ranvers tou sitiasion. Tou. Ser frer, ser, enn kestion nou poze. Depi koumansman, nou pe dir lafors, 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 lafors. Nou pe dir Al-Aziz, se lafors. Wi. Mem kan nou get so signifikasion an angle, nou trouv power, power. Lemo power bizin atase. Powerful. Me selman, li bon nou kone ki la nou pe amenn diferans lor Allah subhanahu wa ta'ala, le nom Al-Aziz, nou pa pe koz lor inpak de li, Allah subhanahu wa ta'ala, me nou pe koz lor lefe de so aksion. Pou nou pli konpran li, mwa enn selwi ki ena iman, mo kone ki mo Rab ena le nom Al-Aziz. Donn mwa enn lexanp pou mo res li inplimant sa nom la, afin ki mo viv avek li. Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav ranvers tou sitiasion. Kifer? Mazinn Mousa alayhis salam. Faraon dir, Tou garson ki pran nesans apartir azordi, koup so likou, touy li. Touy li. Ser frer, ser, laport tape kot mwa, mama Mousa alayhi salam devan mwa avek so ti bout baba. Li dir mwa koumsa, "Sov mo zanfan." Mwa, insan, ki mo ti pou fer? Kouma nou dir, nou marye pike, nou pran li, nou amenn li pli lwin ki ena. Bizin protez twa, parski to mama vinn divan mo laport pou dir mwa. Sa mwa, insan ki pans koumsa. Sa mwa, insan ki pans koumsa. Me Al-Aziz, li ki li fer li? Nou konn listwar. Kot Mousa alayhi salam grandi? Divan to mem Faraon. To ti pe rod pou touye, be li divan twa. Get Allah subhanahu wa ta'ala kouma li ranvers sa. Tou dimoun sa lepok la, kan pe gagn enn garson, exsepte li kone so garson pe al mor. Donk, si nou oule protez enn zanfan, ki nou ti pou al fer nou? Nou kone ki sel fason pou protez twa, se al pli lwin ki ena. Me kan mo'nn kone ki dan Rab so bann nom ena Al-Aziz, enn lafors ki ofet pa zis lor fer twa soufer, me Al-Aziz se enn kikenn ki ofet li ranvers bann sitiasion kot twa insan to pe trouv pena sime sorti aster, me kan sa Rab la pran, to al gagn trouv, to al temwagn aksion ki zame to krwar tomem. Nou imazinn nou, li pe rod pou touy tou garson, parski li finn trouv dan so rev tel, tel kiksoz, tel, tel kiksoz. Answit, kot sa Mousa alayhi salam grandi? Divan li mem. Pa dir mwa ki Mousa alayhi salam pa'nn pas divan li, li bizin tous Mousa. Li bizin tous li, wi, non? So zanfan adoptif sa. Get Allah subhanahu wa ta'ala ki fer. Anplis de sa, get Al-Aziz ki fer. Li pa zis pran zanfan la, li fer li grandi dan sato Faraon. Ki li fer ankor? Li fer so mama vinn alet li divan Faraon. Ser frer, ser, eski nou ti pou kapav fer enn plan koumsa? Eski nou, insan, ki kalite nivo intelizans nou kapav ena? Eski mo ti pou kapav aranz enn plan pou fer sa zanfan la res vivan, li bwar avek so mama divan selwi ki pe rod tou garson pou touye? Me selman enn kikenn kapav fer sa, wi, non? Se kisannla? Pa dir se Allah, me dir se Al-Aziz kapav fer li li. Sa so plan sa. Ou fer ou plan, ok. Me li kan so plan la vini, se mem ki nou dir, ariv kot pa konpran. Nou ariv kot pa konpran. So mama, imazinn nou, pandan 2 an, li vini pran so garson, li alet li dan sato Faraon. Faraon to pe swagn li mem. Wi, parski ki fer? Parski Allah ki'nn desid sa. Sinp. Ser frer, ser, pou mwa al konpran kan pe dir mwa, Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann nom se Al-Aziz, so lafors, li ranvers tou sa ki vini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn dimoun, enn dimoun, li desann lor enn montagn, li rant dan so lakaz, li adres avek so madam. So madam aksepte. Li adres avek so konpagnon, Abu Bakr radiyallahu anhu. Abu Bakr radiyallahu anhu aksepte. Li adres avek so kouzin, Ali radiyallahu anhu. So, Ali radiyallahu anhu aksepte. Sa nouvel la koumans fane, bann Quraysh. Nou aret la mem. Bann Quraysh se kisannla? Wi, dan lepok Leprofet. Kan nou pe dir Quraysh, pa pe koz Larabi la. Bliye Larabi, Larabi pa ti ena sa. Nou pe koz peninsil Arab. Peninsil Arab. Kan pe dir ou sa enn Quraysh, li dwa lerespe. Bann la bizin respekte li. Sa ki apel enn Quraysh. Kouma zordi, kouma dir, sa lafami rwayal sa. Avek lafami rwayal ki arive. Isi pe dir ou sa enn Quraysh parmi bann Arab. Zot tou dwa li lerespe. Ki tribi li sorti, sa enn lot. Me selman enn Quraysh sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sort parmi zot. Parmi zot, zot kone sa ki apel loner. Zame zot pou zet li sa. Ou le lexanp? Imazinn ou Abu Talib lor lili. Lor lili lamor. So neve ki finn koumans enn dawa ver Lislam, li finn protez sa neve la, li finn temwagn bann revelasion. Me kan so bann frer dir li, aster la to renons a dinn to papa, an dot mo, aster la to pou al fer to papa perdi pwin, loner mo papa an ze la. Li mor lor kouf lakoz loner. Li mor lor kouf lakoz loner, li pa rezet sa ki so papa finn ansegn li. Pourtan, kalite sa ti ete. Si zot anvi tous mo neve, zot pas lor mwa. Zot pas lor mwa. Me selman sa mem personn, get so lamor. Kifer? Parski li ti enn Arab, li ti enn Quraysh, li ti ni. Li ti ni. Parmi zot, nou gagn sa ki apel Abu Lahab. Parmi zot, nou gagn sa ki apel Abu Jahal. Sa ki nou sit zis kom lexanp la. Sa de la. Ser frer, ser, mwa, nou, pran li sakenn parmi nou la. Nou dan sa lepok la, bannla, kan nou pe dir bannla, lavil de Makka pe rod Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou touye. Zot pe rod li pou touye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena pou kit Makka pou al Madina la. Li ena pou kit Makka pou al Madina. Ki kalite plan li pou bizin fer la? Sa moman la, li ti kapav panse, be, enn lavil pe rod mwa, lakoz mo pe propaz sa din la, be sa pa pou al lwin sa. Kot pou ale? Bannla pe rod mwa pou touye. Bannla pe rod mwa pou touye. Kan nou get lager Badr, zot zis 300, bannla 1000, trwa fwa plis. Vedir si met mwa la, trwa dimoun kont mwa. Met enn deziem la, lot trwa dimoun kont li. Me selman, kan taler mo al lakaz, mo get enn map lemond devan mwa. Ser frer, ser, get li avek sa iman la. Azordi mo enn pwin lor sa map lemond la. Mo'nn gagn sa din la, kouma li finn desann dan Makka. Mo'nn gagn sa din la, kouma li finn desann dan Madina. Be kisannla finn oule sa? Kisannla finn planifie sa? Komie finn rod opoz sa? Me selman azordi nou lor enn lil, nou gagn li, wi, non? Eski difisil pou nou konpran, ser frer? Li pa pou difisil pou konpran kan mo'nn kone mo Rab se Al-Aziz. Mo lor enn lil, enn pwin lor map lemond, enn pwin. Sa din la kouma inn desann 1400 an plis ki sa de sela, azordi mo'nn gagn li kouma li ete. Be kisannla ki finn fer sa plan la? Insan? Kisannla finn fer sa plan la, ser frer? Koz avek momem. Li koumans laba, azordi li vinn lor enn lil. Kan mo kontign get sa map la, mo trouve, ki pei ki pena mizilman la? O Muhammad, to dan Makka. To enn orfelin, to pena nanye, to dir bann parol. Azordi ki'nn arive? Li kouver sa lemond la. Kisannla finn fer sa? Al-Aziz. Pourtan, komie inn debout pou opoz sa din la? Me selman ki'nn arive? Ki'nn arive? Ser frer, ser, nou dir li bien ant parantez, ou trouv ena dimoun vini, malgre ki namaz li pa fer, kouma, pa tous mo profet. Wi, ou ena rezon, bann inn fer karikatir sa la, ou ena rezon. Me selman ou panse, sa bann aksion la, pou dimi vites ki sa din la pou propaze, be Al-Aziz kote alor? Al-Aziz kote? Li'nn tir sa dan Makka, li'nn fer sa fann lor lemond. Me kisannla pou bar sa semin la, aster? Kisannla pou rod debout dan sa semin la? Sa se kan, ser frer, ser, se kan enn selwi ki ena iman, mo'nn konn bann plan Allah subhanahu wa ta'ala. E so plan vinn lor kwa? Lor Al-Aziz. Nou kontigne, ser frer, ser, kan nou pe dir Al-Aziz, Allah subhanahu wa ta'ala li Aziz dan dunya, dan axirat. An dot mo, Aziz vedir lafors, kouraz, kapasite. To oule gagn lafors, to oule vinn for, wi. Be kone ki ofet selwi ki bizin izza, lafors, avek kisannla li bizin rode? Avek Allah. Avek Allah. Be kouma nou rod sa? O Allah, fer mwa gagn lafors, o Allah, fer mwa gagn lafors. Omar ibn Khattab radiyallahu anhu li dir, "Nahnu qawmun a'azzana Allahu bil Islam." A'azza, Aziz. Nou enn pep ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou vinn for par Lislam. "Famahma ibtaghayna al-izza bighayr." Kan nou al rod izza, nou al rod lafors par enn lot ki Lislam, adhallana Allah, Allah subhanahu wa ta'ala denigre nou. Nou enn pep ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou izza, finn donn nou lafors. Par ki ete? Par Lislam. Me lemoman, lezour ki to rod lafors par, to oule gagn lafors, wi. Kouma to gagn lafors? Mo ena anrezistreman dan gym, 5 er a 7 er. Asar, non, abe, lafors. An, sa lafors la ki to'nn konpran, twa. Wi, lafors, li ena. Ki kalite lafors to ena ki pou pous enn kwet gramatin 5 er edmi fajar, to pa kav? Me ki lafors to ena? Ki kalite lafors to ena, to fer lexersis twa, pou tir to orni lor zepol pou kouver twa bien, to pa kapav. Me ki lafors to ena? To'nn mal konpran lafors alor. To'nn mal konpran lafors. Ser frer, ser, letan mo gete, ofet, se lafors dot ki lafors ki Lislam finn donn nou. Omar ibn Khattab radiyallahu anhu finn met li kler. Nou enn pep ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lafors par Lislam. A ninport ki moman, nou al rod sa lafors la par enn lot ki Lislam, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pou denigre mwa. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, dan soura 3, soura Al Imran, ayat 26, kan li pe dir, "Qul illahumma malikal mulk, tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha." Sa konsernan al-mulk, rwayom. E alhamdulillah, nou finn pase lor la. Answit, li vinn, "Wa tu'izzu man tasha, wa tudhillu man tasha." To donn lafors sa ki twa to oule, to onor li, e to denigre sa ki twa to oule. Ser frer, ser, les sa res zwe andan mwa. Kone mo lafors, li pa vinn par bann po konprime ki mo bwar. Kone mo lafors, li pa vinn par sa bann kiksoz la. Mo lafors, li vinn par kantite ibada ki mo ena. Se par Lislam ki mo gagn lafors. Se par Lislam ki mo gagn lafors. Allah subhanahu wa ta'ala met li kler dan soura Fatir, kot li dir, "Man kana yuridul izza", selwi ki oule power. Oner, li oule power, lafors. "Falillahil izzatu jami'a." Be, Allah subhanahu wa ta'ala limem ki ena tou loner. Allah subhanahu wa ta'ala limem ki ena tou lafors. Be ki to pe rode lor later? Ki to pe rode lor later? Ser frer, ser, mo ena enn konpagnon ki apel Omar ibn Khattab radiyallahu anhu. Mo ena enn konpagnon ki apel Omar ibn Khattab radiyallahu anhu. Li, kan bann-la finn gagn nouvel ki nou'nn anbras Lislam, bann sahaba inn koumans fer namaz divan Kaaba. Pankor trouv li la, hein? Zis inn gagn, inn anbras Lislam, korek, nou vinn for aster. Nou vinn for aster, zot la divan Kaaba. Ok. Mo ena enn konpagnon ki apel Abu Bakr radiyallahu anhu. Li, kan ou get so biografi mem, li dir ou li ti meg. Li ti meg. Abu Bakr radiyallahu anhu. Answit, mwa, lapersonn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo ena pou kit enn lavil pou al dan enn lot lavil, parski dan sa lavil la, bann-la finn met mwa mor ou vif 100 samo. Mor ou vif 100 samo. Enn samo, met li ekivalan a bann Lamborghini ki nou ena aster la la. Lor bann loto sa model la. Vedir pe zwe lor milion, enn samo a lepok la. An dot mo, pou donn ou par de miliar, si ou amenn lekor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mo ena pou, vedir kouma sa dimoun, bann dimoun la, zot aswafe pou rod mwa. Finn met tou sa kas la an ze la. Enn lavil de Makka pou rod mwa la. Answit, mo ena pou swazir ant sa de la pou mo fer hijra. Kisannla mo ti pou swazire? Koz ek mo mem la. Kisannla mo ti pou swazire? Me li reste ki enn parmi sa de la, enn zour, li tann laport tape, li ouver laport, li trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam devan so laport. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Abu Bakr, Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir twa pou akonpagn mwa dan hijra." Li dir, "Ya Rasoulallah, inn sit mo nom?" Li dir, "Wi." Li plore. Vedir, kisannla ki'nn swazir Abu Bakr? Se twa, o Allah. Kisannla finn swazir Abu Bakr radiyallahu anhu pou akonpagn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan hijra? Se Allah subhanahu wa ta'ala. An dot mo, devan Allah, kisannla ki ena plis lafors la? Kisannla pou pli debout? Pourtan, nou gete, nou kapav dir li meg. Li meg, wi. Me selman kan il s'agit de so ibada. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, nou pran iman Abu Bakr radiyallahu anhu, nou met dan balans. Nou pran iman leres sa oumma la, leres sa oumma la, leres sa oumma la. Nou met li dan balans, pou Abu Bakr radiyallahu anhu pez pli lour. Kot li ete sa dimoun la? Kot li ete sa dimoun la? Kisannla ki Al-Aziz alor? Se twa, o Allah. Be kan to pe donn izza, to pe donn li par lekor, vinn kare-kare, oubien to pe donn li lor ibada? Kan mo'nn res li konn leve fajar, kanmem pa vinn dan premie saf la, me mo pe res li fer sa bann aksion la, a se moman la, ki sa Rab la, ser frer, ser, pou donn mwa sa bann lafors la. A se moman la. Me si mo pe panse, kouma nou finn dir taler la, mo pou gagn lafors par mo anrezistre mwa dan gym, 5 er a 7 er, trwa fwa, kat fwa par semenn, be sa zis pou enn lepok sa. Sa zis pou enn lepok. Ser frer, ser, kouma nou ti dir taler la, Boukou sa ki nou trouve dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa nom la par Ar-Rahim. Par exanp, dan soura Ash-Shu'ara, soura 26, ayat nimero 9, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim." Al-Aziz, Ar-Rahim. Al-Aziz, lafors, Rahim, pitie. Kan nou get sa soura la taler, inshallah, kan mo al lakaz, mo pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa ayat la kouma li ete nef fwa, nef. Enn fwa ladan, dernie kou la, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam direkteman par aksion ki pe dir li fer. Me sa lot wit la, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz de konsernan Mousa alayhis salam, li pe koz konsernan Ibrahim alayhis salam, li pe koz konsernan Nouh alayhis salam, li pe koz konsernan Ad, li pe koz konsernan Salih, li pe koz konsernan Lut alayhis salam, li pe koz konsernan Shuaib alayhis salam. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor sa bann pep ki avan nou la. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn fer zot zwenn ladestriksion, li terminn sa resi la par li dir, "Inna rabbaka lahuwal azizur rahim." Sertennman to Rab li for. Ar-Rahim, me selman li ena pitie. Kouma nou zwenn sa la? Kouma nou zwenn sa? Li for, pourtan li fer zot zwenn ladestriksion e li ena pitie. E dernie plas ki sit li dan sa soura la, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Wa tawakkal alal azizir rahim." Plas to konfians lor Al-Aziz Ar-Rahim. Plas to konfians lor li. Be Al-Aziz Ar-Rahim, ofet, si nou pran an dernie, kan nou reget avan, Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Averti to bann fami pros. O Muhammad, apartir aster la, to bizin debout, vinn anfas avek bann abitan Makka, dir zot vinn ver Lislam. Pou ena bann reperkision lor li, wi, non? Avan ki li pans sa, Allah subhanahu wa ta'ala inn desann sa ayat la, dir li, "Wa tawakkal alal aziz." Plas to konfians lor Al-Aziz. Plas to konfians lor Al-Aziz. Selwi ki ranvers tou plan ki ena. Twa, to pe panse, bann-la fer plan kont twa, me si to'nn kone to Rab se Al-Aziz, eski zot plan pou marse? Ser frer, ser, dan mo travay, mo kone ki ofet mo bizin gagn promosion la. Me selman, kouma nou dir, lakoz nou enn ti laz depik, bann-la, nou kone ki pou arive la. Tou bann 22 lao, bann-la pou tay kart la. Me selman, si mo konn mo Rab Al-Aziz. Me selman, kan nou pe dir mo konn mo Rab Al-Aziz, fode rezo la for selman. Pa rezo la feb, ou dire mo bizin vir dan direksion pou kapav gagn rezo, ou dire ki afer mo vinn namaz, la ou atann rezo la pou koupe. Non, mo rezo res for avek Al-Aziz mwa. Be konbien plan bann-la kapav mete? Si Al-Aziz oule mo gagn sa promosion la, ki ariv zot? Zot vinn donn mwa li dan mo lame. Sa se Al-Aziz. Fer to plan twa. Mwa, mo dan mo ibada. Mo konn mo sink namaz, mo konn mo bann bon aksion ki mo bizin fer, mo konn bann dezobeisans ki mo bizin res lwin. Kan inn ariv ler pou mo gagn enn kiksoz, a se moman la, Allah, wi, me selman mo get li dan lot fason, se limem Al-Aziz. Fer to plan twa. Al-Aziz pe fer so plan la. Fer to plan twa. E mo kone se Al-Aziz so plan ki pou arive, enn moman, enn ler, enn fason ki tomem, to pa pou resi konpran. Sa ki nou dir, inn ariv kot pa konpran. Se de sa fason la ki Al-Aziz travay li. Se dan sa fason la ki, kan twa insan, to pe trouv ki ofet, to pa resi konpran. Kan nou get wit plas ki mansionn Al-Aziz Ar-Rahim dan soura Shu'ara, ser frer, ser, pou nou pli konpran li, nou pran lexanp. Bann pinision. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, dan soura Al-Maida, li koz konsernan ayat nimero 38, kan li pe dir, "Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma." Enn selwi ki kokin, ki li swa enn misie, enn madam, koup so lame. Sa se rekonpans ki li finn gagn pou laksion ki li finn fer. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala terminn ayat la par li dir, "Wallahu aziz hakim." Aziz. Allah subhanahu wa ta'ala li for. Li finn koz so lafors e isi li pe koz so pitie. Kifer, ser frer, ser, enn dimoun inn kokin. 99% avek ki lame linn kokin? Lame drwat. Parski enn drwatie. Mwins posibilite ki enn gosar. Wi, ena dimoun gosar lor later. Me selman, li reste ki pli boukou dimoun zot servi lame drwat. Me din Islam ansegn nou kan enn dimoun inn kokin e tou bann kondision ki ena finn aplike lor li pou koup so lame, se so lame gos ki nou koupe, e non pa so lame drwat. Se so lame gos ki nou koupe e non pa so lame drwat. Kifer? Malgre ki linn kokin avek sa lame la, me selman ki lame li servi pli boukou? Se so lame drwat. Ki lame li servi pou li manze? Ki lame li servi pou li fer tashahhud dan namaz? Ki lame, nou trouv so lame? Pou bizin donn twa enn pinision konsekans aksion ki to finn fer. Me selman pa pou donn twa enn pinision ki so konsekans vinn a lon term, ki to soufer par bann lezot aksion. Non, non, non. Wi, to pa pou ena enn lame, dimoun pou kone to enn kokin. Pa fer nanye. Me selman, nou gard to lame drwat selman. Parski sa ki ti finn Al-Aziz, ki finn dir bizin koup to lame la, li Al-Rahim to li. Li ena pitie pou twa. Li ena pitie pou twa. Li pa pou met enn pinision ki pou fer twa sibir bann lezot kiksoz ki, ofet, to pa'nn fer. Sa non. Parey koumsa mem kan nou get bann pinision ki enn personn gagne dan kabar. Nou pou trouv ki, ofet, bann pinision la atas avek manm lekor ki sa dimoun la finn servi pou komet sa pese la. Enn kikenn ki koz manti, so pinision vinn zis dan so labous, e non pa so lipie. Enn kikenn ki dormi ler swalat, vedir li pa fer namaz, li dormi, se dan so latet. Enn kikenn ki konsom lintere, se dan so labous. Enn kikenn ki komet zina, se so lekor konpletman. Donk, nou pe trouve ki bann pinision ki ena dan sa din la, li atas avek kwa? Li atas avek manm ki to'nn servi. Li atas avek manm ki to'nn servi. Li'nn kokin, koup so lame. Li komet zina, fwet li, oubien lapit li, parski to'nn servi to lekor net. To'nn konsom labwason alkolik, to'nn servi to labous, me selman to lespri inn vwayaze, fwet twa. Li ale mem koumsa. Li ale mem koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala, pa lakoz to'nn konsom labwason alkolik, li'nn dir fwet twa, answit anprizonn twa, answit koup to lame. Non. Li ena pitie li. Mem li Al-Aziz, li ena lafors, li kapav revandik lor twa, me selman non. Non, non, non. Li amenn so pitie tou ladan. Se pou sa kan nou get sa bann pep ki avan nou la. Nou pran zis lexanp de Nouh alayhi salam. Nouh alayhi salam pe aranz bato, bann la vini fer mokri avek li. Se Allah subhanahu wa ta'ala so lord sa. Me selman kan sa Rab la desann zot pinision, avek ki li desann sa pinision la? Avek delo. Delo. Nou tou dir inondasion, li vre, me inondasion se delo, ser frer. Parski azordi, si mo get Hiroshima, 45, an lane 43, 45, bann la finn zet enn bom, ziska azordi pa kapav plante lor la. Me sa Rab la zame inn fer sa li. Sa Rab la, li finn desann enn pinision ki li zis eliminn bann ki bizin elimine. Plas la ankor kapav servi, wi, non? Plas la ankor kapav servi. Plas la ankor kapav servi. Li eliminn zis bann malpropte li. Sa, Al-Aziz. Se pou sa nou pou trouv sa nom la, li atase avek Ar-Rahim. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir, raporte par Abu Hurairah radiyallahu anh, sadaqa li pa diminie okenn larzan. Ma naqasat sadaqatan min mal. Sadaqa, kan nou tire, zame li diminie nou kas. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign, li dir, "Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza." Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou tradir li literalman, li pa ogmant pardon pou enn serviter, exsepte ki li fer li vinn for. Sa kan nou tradir li literalman. Me selman, nou kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou isi, enn dimoun, bann la fer erer ar li. Bann la fer tou kalite erer avek li. Ale, bliye sa. E sorry, Bondie, ale, bliye sa, twa. Li res pardone mem li. Li res pardone. Sa kalite dimoun la. Wa ma zada Allahu abdan bi afw. Allah subhanahu wa ta'ala ogmant sa dan li. Ki li kontan pardone. Li pa pran kont mem li. Entel inn koz to koze. E ta les li, ta pa pran li kont, twa. Li pa pran mem kont. Allah subhanahu wa ta'ala ki donn li, illa izza, donn li lafors. Li kontign tini sa dimoun la. Zame li abat. Zame so moral tonbe. Li kontign tini. Zame li resi pran kont. Ki vremem inn dir sa kan? Kisannla ki ti ankor avek li? Kikenn inn tande? Pa pran kont li. Li vinn pli for. Tank ou koze, ou koze, ou koze, li pardone, li vinn pli for. Ou koz divan li isi, li get ou ek enn sourir. Ou pe maltret li la, li get ou ek enn sourir. To pe koz mwa la. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala inn fer li vinn enn kalite for, ki sitan li finn pardone, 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 Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala ogmant sa dimoun la so lafors. Pa fer li gagn gro lebra. Ou get so biseps, pa ki groser, pa lor la. So lafors inn vinn ki, ou dir li, ou pa dir li, sa pa fer nanye, li res kalm, dimoun la. So moral res parey, li pa santi li enn personn ki afekte. E parey koumsa mem, ser frer, ser, dernie pwin ki avek nou, se kan nou get dan soura Fussilat, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe dir, "Innal ladhina kafaru bi-dhikri lamma ja'ahum", bann ki demanti le rapel kan finn fer rapel a zot, "wa innahu lakitabun aziz". Allah subhanahu wa ta'ala finn apel so liv Al-Aziz. Quran la, Allah subhanahu wa ta'ala finn apel li Al-Aziz. Pou enn selwi ki ena iman, enn, nou retourn ver Koran, se kwa? Koran, ser frer, ser, se parol Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, si se parol Allah subhanahu wa ta'ala, si li, Allah subhanahu wa ta'ala, li Aziz, exsepte ki so parol pou Aziz. So parol pou parol ki ranvers tou kiksoz. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir liv la Aziz, kifer? Parski si nou gete, se enn liv ki li finn pran langazman li pou prezerv li. Donk, kikenn ki finn kapav azout foste ladan? Kikenn finn kapav diminie kiksoz ladan? Ayat ki vinn apre, ki li dir? La ya'tihil batilu min bayni yadayhi wala min khalfih. Get kot li amenn sa non la. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir la kitabun majid. Non, non, li dir la kitabun aziz. Kifer? Be antan ki Aziz, parmi so deziem signifikasion ki nou finn aprann, se enn kikenn ki anpese. Li anpes bann malpropte. Li anpes bann kiksoz ki to rod vinn azoute. Li anpes enn kikenn ki rod vinn diminie. Sa liv la anpes tou li. Se pou sa ki ayat ki vinn apre, Allah subhanahu wa ta'ala dir, la ya'tihil batilu min bayni yadayhi wala min khalfih. Pena okenn mansonz zot pou kapav azout avek li. Kifer? Parski sa liv la, li Al-Aziz. Donk, pou enn selwi ki ena iman, ser frer, ser, pou nou termine, sa ki li bizin kone parmi bann rapel ki nou fer, se Allah subhanahu wa ta'ala ena le nom Al-Aziz. Al-Aziz, Al-Izza, li vinn lor lafors. E la, kan nou pe dir lafors, nou pa pe koz lor, non, nou pe koz lor lafors, enn, lor aksion ki li kapav fer. Deziem, lor bann ranversman ki Allah subhanahu wa ta'ala fer lor ninport ki sitiasion. A sak fwa mazinn Mousa alayhi salam. Kan nou resi konpran sa, nou kone ki se Al-Aziz ki desid tou. Donk, sa problem ki mo ete azordi la, sa traka ki mo ete azordi la, sa difikilte ki mo pe fer fas la, premie kiksoz, kisa ki'nn kre sa? Koz avek mo mem aster. Taler kouma mo mazine, e mo dwa entel, mo dan det. Li vre. Li enn fikar, li enn traka. Me selman, kisannla ki'nn kre det? Se pa Allah? Se Allah ki'nn kre tou kiksoz. Me kisannla ki kapav ranvers li? Se zis li tousel. Se zis li tousel, ser frer. Se sa. Donk, get anfas avek mwa, mo ena boukou difikilte, mo ena boukou problem. Me get andan mwa, dan mo iman, mo kone mo ena enn Rab ki apel Al-Aziz. Al-Aziz kapav ranvers tou sa difikilte ki ena divan mwa la, wi, non? Exsepte ki li kapav fer li. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.